Sana noma sana. Igakorokwa ng'a nere Calvi Linza Ole King. Are you the king still gose Ole King eh, ole bono ene yararia? Ya Masai gose ne yararia? Ni ya Masai. I know Masai. Hapana. Eh. Mimi ni Mkisii kabisa. Ole ilitokea wapi sasa? Ule sasa unajua ilitokea huku shule, unajua tulikuwa tuna perform kuna kuna folktale ingine ya Wamasai tulikuwa tuna tunapiga. Ehe. So hilo jina tu nilipatiwa tu kutoka hapo. Ulikuwa unapiga sana ukapigwa jina Ole King. Kabisa. Karibu sana, karibu sana by the way. Asante, asante. Long time hatujaonana kwa muda. Eh, lakini niko fresh tu, niko niko tu. Uko tu. Eh. Bado uko. Eh. You are doing better. Eh, niko tu napambana huku. Ehe. Eh, Naki ore so far so good nakio muziki oroche nakio muziki okoirete. muziki mbuyore. Ehe. So ni kung'ang'ana ng'ang'ana tu. Kazi unapiga sana. Eh, Pale nyumbani umetoka watu ni wazima. watu wako fresh, Oyayo Miles vipi akoaje? ako fresh kabisa. Eh, na kijana mwingine anaitwaje? Vixen Vixen. Eh. Vixen yakoaje? ako fresh kabisa. Ako fiti. Eh, Naria mugano sikunyara kwa buya kabisa gaiga. Eh, mwabwate group ya garukirunga Kuzo Gang. yes. Kuzo Gang ilienda wapi? Jua Kuzo Gang ilipotea tu. Ilipoteaje? Ni nini ile happen Kuzo Gang ikapotea? Unajua ilipotea juu na kikazi, unajua kila mtu alienda kuaso. Ehe. So unajua tukakosa kuwa na ukaribu sana, so Eh. kila mtu tu akatoka kivyake sasa. Kila mtu akaenda kivyake. Eh, Bado mnawasiliana? eh, kuongea tunaongea Ehe. lakini tutapanga kazi tu soon. Kila mtu so kila mtu sasa anapiga kazi yake. Eh, Wewe unapiga yako, Vixen anapiga yake, eh, pamoja na yeye Miles anapiga yake. yeah. Hao wengine wametulia sana, ni kama wewe ndio ulikuwa na nyota yao ni nini? Na bado wanapambana tu, soon utawaona tu. so bado wanakazana. Eh, ni hali ya maisha tu, lakini watarudi. Alright, yes na gaiga. Eh, kero kwirigereri korugwa gachagete na so gwaikire boniga out of 10 ngayukwebeka. Najiweka tu 5. Mhm. Eh, Ni kitu juu gani? juu nimetulia tu sana, unajua kung'ang'ana na maisha hapa na pale. Ehe. Nikaquit kidogo, lakini sasa nimerudi. Mbona umetulia kwa hii muda yote? Eh, Mbona umetulia kwa hii muda yote? Ugope kidogo mafans watatoroka. hapana, si mafans wa kutoroka. Unajua unajua maisha ilikuwa tu ngumu sometime, unajua mama ana anang'ang'ana huku na kule na mambo na fizi na mabradha wako shule so ikabidi tu ningemsaidia kidogo Ehe. alafu niache muziki kia, muziki kiasi juu bado talent iko Igie gwasogete ugachikũrarigia eh, ukagenda kurarigia kwarigire kwarigire bono eh, gwasotire issue mbili tatu sasa umerudi kwa industry bono ilindo kazana kabisa gaiga eh, sasa nimerudi ase gwatigete omuziki ogusiekera gwache break gwachetire umeenda break ya muda inakaje kitu kama two years 2 years 2 years ase gwatigete omuziki ogusi boniga na boniga ekero kuyurigereria ah. change nero gose omuziki nori ori bado Change nero na vibe iko eh, unajua akisi sasa wanaenda mbali sana gatia abasani bari wale wakongwe kwa muziki na abaiga boniga baswira industry gose abaiga boniga the eh, new kid on the block bara bakore gasingie Ura- wale wa kitambo mm bado anaendelea kazi safi kunaye alafu Migi eh, na Vicky Young bado wako tu na pamoja na Vector ekero kobakombe aboniga eh, basani mbare bari babere ase industry ehe. nandi mbare bono bachire bono chijensi nchire chiachire Eh. mbare biroche bagwetoma zaidi bado ama Gen Z wenye wamekuja wanajituma eh, uroche ng'a kidogo siwatalalisha wengine wako juu ni kama hao wengine wasipo wasipochangamka tu hawa vijana watapita juu bado wanakuja kuambia like kama Sparo anakuja mm hizo hao wasanii wanajituma sana so bidii ya majenzi iko juu eh, iko juu sana eh, wakubwa wasipochunga watapitwa eh, Alright, vya kabisa gaiga eh, no muziki ogusinga yoroche nobwate destination ose muziki ogusibona igo otantaini au muziki mbuyore Eh. destination nero bado inaenda faa juu bado kuna mashow zimeandaliwa nje ya Kisii so it means hii muziki tu bado inaenda mbele abasani mobwate bomo eh, kuna wenye bado mi naona kuna upamoja juu bado kwa mashow kuna mzanii anaweza panga event na kuinvite wenzake Ehe. so that, that means that kuna umoja Eh, wasanii wengi wamecomplain sana kuwa wasanii si wengi wanapata events. Kero kenda kugusiga iga by the way. Ngiga kora ng'a nturu expect event nyingi kurwa sa wasanii bunaino. Mubwati event shows siku hizi hakuna ni kusota watu wamesota ama ni clubs zimesota. najua bado maybe the promoters wa club bado ndo hawapeani events Ni nini inaweza fanya? labda unajua anaogopa hiyo nini kulipa wasanii ndo wakuje wakuje kwa event. Na labda maybe wanaogopa hizo rate cards juu najua kila msanii ako na rate card yake. Yeah. Aye, nkikiragera twegwa eshow ekero korigire buna Kalbi bono gwachire korigia eshow aye na omosani nkikiragera twegwa eshow. Siwezi jua. Labda huyo mwenye event maybe ndo anaweza kuwa na jibu ni kwa nini maybe haezi nipea show. Ekero togokwanera branding ya omosani, branding ya msanii, ekero koigoria tang'a branding ase omosani nki emineti? Kujitengeneza, kutengeneza jina msanii na kazi yako inakuwa tu fiti, inakubalika. Ekero twarakorire research, twarataratarire chinsemo chimbalimbali, tumefanya fanya research tukujiuliza mbona wasanii, mbona shows Kisii hakuna shows mob, mbona wasanii hawapati shows, tukanyora ng'a abasanii abange bagusie more too much available nekeene. Wasanii bado huku Kisii ni wengi. Too much available, yaani kwambwatire bori? Oh. Abasanii bagusie igore kerase kerase buna ngwete stage nore buna ngwete gose noterigete nore kwarorire. Egento kere gekora abasanii barinwa chishow sometimes nekeene. Sidhani. Hiyo sidhani kama inaweza fanya mtu akaweze kupewa show. Kwa maana tu ukiwa tu umepanga event, unajua msanii fulani amepiga kazi yake safi, so huwezi kosa kumpea show. Hii nikiku bado tukibaki kwa hiyo point. Si kila siku unaniona town. Kila siku unaniona town. So nikiweka event, mbona ukuje event na hiyo siku bado nitakuona town? Mbona nikuje kukuona? Anyway, boniga abaswati muri bakore gasi sana kurwa siliro bari yagusi. Abaswati uri batatu batabenge gasi abone nge bakora na wanajituma sana ni akina nani. Kuna huyu anaitwa Fainabi, kazi yake iko sawa. Kuna huyu anaitwa Leoni, pamoja na Redi Nyaboke. Redi Nyaboke. Kero gwa bekira batatu bonsinge gasi bakora ningi kabisa gaiga. Watebire nga Leoni, Fainabi na Redi Nyaboke. Boniga kwa gutora ribaga ryo gukore collab no yomo. Ngenda na nani? Kwa saa hii, mwenye naweza enda na yeye ni Leoni. Na kwa nini? Na kwa nini? Vibe yake tu iko fiti. Na tumeshapanga kazi na yeye. So ni tu itakuja tu akidunda Kisii kazi itakuwa imetoka. Oh, juu mmepanga kazi na yeye. Huyo ndo tu nimeshafikia sasa, hao wengine bado nawatafuta. Oe, bado nawatafuta. Ya sana gaiga. Ura aboni ga eratuka gwasabira omonto collab okurinire. By the way, ritangani nkikiragera yole no musani onde collab. Mi siwezi nyimana juu bado mi niko free, siwezi nyima mtu collab. Juu bado najua tu hii ni kazi, ni kushirikiana. So tena ni kusaidiana, so mi niko free tu kwa kila mtu. Gasingia zaidi gaiga my chuma tena gonga my only one. Ngoja kwa leo tena bye. Who was this? By that time nilikuwa naimbia tu my girlfriend. Na sasa hivi sasa naweza sema yeye ndo mama watoto wangu sasa. Noma sana, noma sana, noma sana. So ulikuwa unaimbia mtu wako? Sasa ndiye mama watoto wako. Kabisa. Inapendeza hiyo. Ndio chubu anje bonga na bwacha gete gaiga. Uya sana gaiga. Ando ando bale bachande gete sene konga. Uya sana. Karibu Linza. Ileta Karibu ngai kwa rusiti. Yeta Kalbi. Kalbi ndo tu hiyo jina imetoka tu kutoka kwa jina yangu ya dad na mom, so nilitoanisha za wa letters hapo hivyo. Okay, So, nikakuja hapo. tuchambue. KHA. Hiyo imetoka wapi? K ni ya jina yangu ya pili. Alafu H, H ni jina yangu ya first ya babangu. L ni ya brother yangu sasa. L I hiyo. Alafu na B ni ya sasa. B ni ya nani? Ni ya nili ya sokoro. Anyway, uya sana. Bono Kalbi Linza. Bono industry bono ni gigande to gwesukuma sana by the way. Aye bono musari bono iga ogendere to kwerwanira nando bono utegete kwenekia nga omosiko yo gusingo josikitore birengo bine bosio. Challenge chiri gwetera bono musani chiri chichiga. Challenge by now zenye naweza sema ni kupata hela ya kurekodi, lakini najikakamua. So that's yeah, that's what I can say the challenge but saizi nimerudi tu napambana nayo sasa. Eh. Eh, buya sana iga iga. Eh, eratoka gwasabera omonto ekolabo. Ekero gwasabera omonto oye ekolabo, ah, akorine. Eh. Next thing orakore. Siwezi fanya kitu bado ni ku maybe hajaona qualities zenye nimefikia ndo maybe anipee collab, lakini as time goes by maybe anaweza decide like sasa huyu jamaa amekuwa ama anajituma, nitampa collab. Maybe itategemea tu venye ameona. Maybe unajua kuna mwenye anaweza ona venye maybe umejikakamua ama uko serious ama uko serious. So that's hiyo ndo naweza sema tu inaweza fanya maybe. So inadependa. Yeah. Buya sana iga iga. Eh, bono iga ekero korire ng'a omosike ogusina oro boigo ochire bosio. Abasani ngwetoma bare sana. Kwana goikaransa iga ekero kende origereria otebe inche buna Calvin ndoche omosike oyo iga nabo ndanyotige. Mi sijawahi fikiria kama anaweza acha muziki. Juu tu unaifeel hata some, wakati mwingi unapata tu unasikiza music. So sijawahi fikiria kama anaweza acha muziki. Eh. The worst disappointment omosike oyo nokwarereria iga. The worst. So kitu naweza sema mi haijawahi nipea worst thing. Bora tu ni venye kuna time tu fulani nilikuwa tu naoma sasa. Unajua kulikuwa na ka event fulani hapa tu Kisii town. Alafu jamaa kuna radio presenter fulani alisemanga kama uko na talent tu kuja ujaribu hapa tukuone. So by that time tu nilikuwa tu na ujasiri lakini nilikuwa naomba. So nikaimba though sauti haikutokea poa. Akaniambia bwana we Kweli kabisa. we toka tu uende ufanye kazi nyingine. Hiyo tu ndo naweza sema tu the worst nini. Hiyo ndio disappointment mbaya ushaipatana nayo. Hiyo tu ndo nilipatana nayo. Hakufikiria uko na homa. Hakufikiria lakini Hiyo kitu ilikupatia motivation ama ilikusumbua akili sana? Mimi kunisumbua akili. Juu unajiamini tu nilisema maybe. Maybe ameona vile ameona. The best achievement yo muziki unako kwa nilijiga. Gento kile muziki unako kwa gose step ile nyoko usikibosie nenda kabisa nilijiga. Unajua muziki bado imenisongesha tu penye nilikuwa. Do haijaanza kunilipa, niseme imeanza kunilipa YouTube. Lakini bado nikienda some events napewanga ka kitu kadogo, so naweza sema na appreciate tu ina naipiga tu cheki mahali fulani hapo hivi. Oh, so form inajipa. The end of the day konyoranga turasarira muno. Konyoranga kwanyoraga ntugaiga. Umuntu unako ku advice mbe pibaka ukaranga advice yiga nembe kabisa ngetemire konga muntu kyoyo. Muntu ro ku advice mbe kabisa yo muziki. So kwa mubakira tokotera gotege ntiki kibi kabisa alikwambia kitu gani? Unajua advice sijawahi pewa mbaya. Though ni classmate wangu tu hiyo time, by that hiyo time nilikuwa naanza. Walisema unajua hii muziki watu wamejaa ni wengi. So wewe achana nayo tu fanya kitu kingine, lakini sikuwahi give up. So kutoka hapo sijawahi pata discourage nyingine. Yes sana gaiga. The first time kwali kiro kwali getogotera. Ugasokia gotera. Muntu mutangani kwa bikirite kira gotegerete ngia gotete. Mtu wa kwanza alisema tu mko sawa. By that time unajua tulikuwa tu kuzogana. So alisema tu mko sawa. Tieni bidii. Buya sana gaiga. Iratuka boni gero bwate ribaga agose boni ga iratuka kwanyore ribaga ria bene. Ryogo ikaransa aya muno mu waziri utinireta magana ya iga a sports ne bitu bingi zaidi. Agotenga boni gani mbwate gaiga gose kwanyore ribaga ria bene ryo kwana nere. Okonyora gani kurwa sali mu rubyo bwe. Kitu yenye naweza mwambia ni unajua hawa wasanii wenye wanakuja tu wenye wana grow sasa. Unajua kuna challenges. Maybe unajua kuna ma events fulani zinaorganiziwa, maybe kama kuna event ya government maybe kwa county fulani, unapata kuna hawa wasanii wakubwa ndo wanaitwa. Hawa wadogo unajua hawatambuliki sana, so sometime wanapigwa teke. Unafaa wakiorganize hizo my events, sometime wana consider pia wenye wana grow pia wajengwe. Wajengwe. Buya sana gaiga. Kero kende gaiga kuona konyora support kuri muntu ni wensi gaiga ago support yense mejega yo muziki gose na ukorona live yako. Mi bado sijapata mtu ananisupport. Najipigania lakini soon tu na hope like mtu atajitolea tu anipige support. Buya sana gaiga. Una record na producer mgani? Kwa saa hii nilifanya kazi na Producer Abelo. Pia kuna makazi zingine nime nadai kupanga na Pif King. So Ekero korigereria production ya gusii bono iga chiproducer egasi eria chigokora, is there any improvement gose ekero okorigereria gose ekero ogotegera igo ogoteba ng'a ah bado ni tuko the legendary mama tukaria magega. Producer kuna improvement wamefanya kwa mziki kwa sanaa ya mziki wa Kisii? Unajua sasa kwa kuproduce mangoma unajua competition iko juu sana, so unasema kuna improvement juu kila mtu anataka tu kutoa ile ubunifu wake. So unasema improvement iko. Na vijana wana wenye na vijana ambao ni maproducer kwa sasa wanajituma tu, at least kila mtu akuwe na level yake. Ebuya sana gaiga. Ensemo ya video directing. Creativity ya Mentre gose video directing bado ni ile ile ya kitambo zama za kale. Creativity iko juu. Juu nikiangalia creativity ya Msikuntu iko sawa, Prince Ray na Master. Pamoja na Forever Young. Na huyo mwingine. Kuna kina Vinton Escon. Ya, ya. Wako Nini pale zao kina ziko Bazu. sawa. Ehe. Muziki tu inasonga, unajua si kama huko ya kitambo, unajua sometime ni kuanga inakaa tuseme ya moshi moshi, lakini saa hii mavideo tu ziko clear sasa. Mavideo ziko quality iko safi. Kwa hiyo twari bene bone gwa ikaransa one on one pamoja na video director Chelsea. Iki kwa rocha kwa batebe si kwa ni kwa ukurwa sibaringi kwa rocha kwa batebe. Nilikuwa naweza waambia aje wa hiyo masaa maybe wana direct ma songs. Unajua kuna tuseme for example, unajua kuna hawa makami wanakuja, unajua ameandika song, labda wakiandika hizo ma script, wanafaa wanawaambia wanajipanga, ndio nini script inaendana tu na venye wameimba. Montadoro, kuna mtu mmoja alisema wasanii mtaki kuinvest kwa video. Nataka kulipa tu video, video kutoka mbaya mna complain. Na kera wasanii mlikuwa invest kwa video kwa sababu mko shoot nje ndio. Video kuna kuinvest, lakini sasa unajua inategemea tu na level ya kihela kwa kila msanii. Unajua sometime kuna mwenye unajua ako na hela kidogo. Alikuwa na expect video ikae nini sawa, lakini juu ya hela maybe anafinyika huku na huku. So inabada tu Unapata msanii amefinyika. Mwako juga by the way na kiwa bangete. Mwako saa hii venye niko hapa sasa, nimepanga album. Sasa ndo nimekuja kulaunch song ya kwanza. Na bado masong zingine zinakuja. Song ya kwanza ndo nakuja kulaunch ile, alafu ingine itadondoka next week. So nimepanga tu album, alafu mwaka ikiisha hiyo ingine, tena tuanze kazi ingine tena. Ni kitu gani nilikupatia motivation ukaona mimi kama msanii sasa ndio unajijua jua, sasa ndio una sasa umerudi kwa game? Kitu kike kia hata motivation mpaka utamanga tikoi karansi suri ki album. Unajua kuna motivation, kuna vitu nimepitia maybe time nimeacha muziki. Zimenipea motisha. So nikasema tu ni lazima nikuje tu na album. Na hiyo album inaitwa Life Experience. Life Experience. So masong ziko hapo. Ni experience sasa. Umepitia? Nimepitia zingine na zingine nimeona. Yes, na Life Experience album kuna sumu sani kurunganere Kalbi. Kuna collabs kwa hii album ama ni solo project pekee? Solo projects ndo mingi, lakini collab iko moja. Iko moja. Zote tu ziko tu kwa hiyo EP sasa. Right. Sasa ingekuwa wewe si msanii, kitu kingine uko nayo yenye unaweza fanya kama wewe si msanii? Talent kili ubwate hivi sasa. Talent hivi sasa. Yenye Apart ni from wewe msanii. Before ni kuwa msanii nilikuwa nafanya gymnastic, lakini sasa hiyo nilikuja tu nikaacha. Mbona uliacha? Mbona uliacha? Sasa, yo matime kuna mwenye alikuwa anatua na tu train. So alienda kwingine, so ikabidi tu tumesepa. Ikabidi tu umeacha na hiyo. Nka by the way nkai. Ngere marani. Kwende nyagoke kenyoro, alafu gorabu nini? Alinonka. Karole ngagari na kiwao kuroka. Nga. Ngeri etawa kondoka. Sokoro. Sokoro. Sokoro ilitokea wapi? Ingawa kurokera. Sokoro ilitokea wapi? So hiyo jina tu nilikuwa naitwa tu na mama na dadi, so wao ndo walikuwa wananiita. So naitwa hadi saa hii sasa. Sokoro. Ama mromo Jana na- tuweke nyoro hiyo ndo unapata naitwa. Sokoro eh no toregena sokoro nere kale be. Eh buya sana. Bono iga oh, ekero tokora gokorera iga egere tobwate kwegasi ao obwate enyia. Na nari kere egento gekonyara koba boronge zaidi iga iga ekiagera ebiro bikominyeka sana chiachorokire emerongo etato na inye. Eh chinsera echi chigomwancha omotegerere nachi chikende chia bono morogoba onye kobwate eswali rinde rionsi eh nabo gwakera nabo gotwakera esimi iga iga goetera 0741 583878 0741 583878 Emiaka ebere ere bosio bono iga nkayio oroche buna omosani aye miaka mbili sasa kwenda mbele eye 2025 2026 2027 korwa bono emiaka ebere ere bosio nkayio eroche. Kuto, miaka mbili tu ikujao. I hope nitakuwa faa juu vile nimejipanga kazi nawaleta tingi nitakuwa tu mbali kulingana na venye niko saa hii. The best advice omonto aragokoa otana kweba otana kweba neriria igo. Eh? Advice yenye nimewahi pewa, niliwahi ambiwa kwa kila kitu unafanya bado tu unakuwa patient, alafu nini matokeo inakuja tu baadaye. Eratoka bono iga kwanyorire ribaga aria bene gose eratoka bono iga eh, ase omonto nare iga iga otagete eh, agotenenere eproject. Eratoka bono iga omonto nare otagete agotenenere eproject. Agotebi ng'a omosani ki ogwete okore nere eproject eye iga. Msanii wa kwanza unaweza chukua ni nani? Kwa saa hii mwenye naweza chukua ni Sparrow. Sparrow. Yeah. Kitu moja unapenda kwa Sparrow ni gani? Sparrow tu napenda vile anaimba, vibe yake tu ina ni nice. Eh, jamaa ako fresh na anajituma. The best lesson y'omosike oyo iga ogosomire nere riria iga. Maybe bad lesson ama Bad lesson na good lesson nere riria iga. Bado kulingana na hizo hakuna haijanifunza haijanifunza kitu mbaya wala kizuri, but ni kung'ang'ana tu Na kusonga. Na kusonga, lakini muziki nayo tu iko fresh. Unajua muziki ya huku Kisii haina matusi, so muziki tu iko sawa. Eh, ritang'ani ekero kwarigetwe gotera kwa ogotang'ani eh, ekero kwabekire abaibori bao nkari ki bagotebete? Wao walifurahia tu, wakaniambia tu umejaribu. Eh, zidi kujaribu. Mbatebete gogoita moyo bate ng'a tiga nebinto ebi iga eh. Abaibori mbare bono iga bagofinya barabwate chitalent nki orabatebie? Kitu naweza waambia hizo, kama amegundua mtoto wake maybe ako na talent, anajaribu tu kumsaidia na kuinua hiyo talent yake, itampeleka tu mbali. Ehe. Who's your musical godfather? Omonto oria okorigereria omosani omonene kabisa ogoteba ng'a inche ogoika ekero ndabe ekero ndaike bono ng'a naikaransire chibesa echi gocha koba ya omosiki. Eh, omonto ki oria okorigereria gwateba ng'a mimi nataka nikuwe kama huyu mtu lakini si kutoka Kisii. Na mtu mwenye naona tu nataka nikae kama yeye ni tu Harmonize sasa. Ni Harmonize. Eh. Alright. Tembo. Kabisa. Egasi rero inye tokolaunch bono iga eh, naki kuna kazi mpya by the way umefanya eh, togochi kobwatoka sahi officially eh, omwancho motigere na egasi enye for the first time tokonya bwatoka na omosanii eh, eh, bene iga iga eh, egasi eye inaitwa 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 wa, Wanafiki. Wanafiki. Mbona wanafiki? Unajua wanafiki, unajua ni watu ambao wanaojifanya like maybe wamekupiga support mahali fulani ama watakusapoti ama wanakupea advice ingine hapo, lakini baadaye tena wanaenda kukubomoa sasa. Eh. Ni kitu gani ilifanya ukaandika hii wimbo? Huu wimbo unajua first time ni nikiwa ni, ni, time nilikuwa nimeanzia usanii. Kuna jamaa fulani alikuja tu akasema, unajua au nimeona nyinyi mnaimba poa, nitawapiga support. Kwa kila kitu yenye mtahitaji. Sasa wakati tulimtafuta hiyo masaa akatuambia tu nyinyi fanya audio, ndio nitakuja kushughulikia. Tukafanya tukamtumia tu hiyo project, tukamwambia ndio hiyo sasa video vile ulisema. Tupe sasa hiyo support yako. Jamaa akasepa tu hivyo. So, na pia unajua kuna unakuwa tu na mabeshte, unakuwa tu na marafiki. Una share maybe yenye unapitia, alafu wanakupea ma advice, tena huko pande nyingine wanaenda wanabomoa. Wakisonga Sasa. pande nyingine wanaenda wanabomoa. So hiyo ni kitu tuliangalia sana ukaona acha uandike ngoma inaitwa Wanafiki. Ego watebero mwaka wa album ngo watu kore gaiga Life Experience EP nkagirete ne project yataka ni album. So kuna zingine zinakuja. Kuna zingine zinakuja. Kuna song nyingine inaitwa Boss inakuja tu next week sasa. Next week. Mimi ningoje sana. Pale mitandaoni wakupataje? Watanipata kama Kalibi Linza Ole King. Facebook, Instagram, TikTok, kila upande watanipata tu hivyo.